Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 13 tarík Epril 2026. Aijja din óilde cómbar, onorar muúntu Arkanor zobinor bútore de ekkán perecanir hóbor loi aiyér. Arkan de asé Bangladecór muhajir refugee camp ottún de asé beca beci manúic ókkol Malaysia aibólla saiyé de, boat dufiyaré de asé Rohingya koumor mout óiye de inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Mongdur mazé de asé ziín ate face de asé manúic ókkol bocobac gorí de asé, tarare de asé Mog-Bagir torfóttun goto haliya thaimor mazé 12 taríkke de asé raitor 8 baze de asé maik loiyaré elan gorí diyé de Mongdur mazé ziín musolman ókkol bocobac gorí de asé, tarare de asé hoódde hondilla hén hoilé gat goríbolla buliyaré de asé, fottí zonore de asé safety táibolla buliyaré de asé Mog-Bagi ókkolor torfóttun elan goijjé hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé Mog-Bagi ókkolor torfóttun elan gorónor haron óilde, ziín niki military adde Mog-Bagi loiyaré de asé din bodin lorai ókkol soledde Arkanor zobinor bútore, híyanolla buliyaré de asé Arkanor mozlum Rohingya koumore de asé fottí zonore fottí zonor góror bútore gat goríyaré de asé bocobac goríbolla buliyaré hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé musolman ókkole zodi gat goríyaré zodi no raké de óile, zar safety zodi te no raké de óile, Mog-Bagi ókkolor torfóttun de asé tarare de asé zobordos goríyaré cáñza goríyaré zaibo hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé zar zar úñciyari tare tare óibolla buliyaré Mog-Bagi ókkolor torfóttun elan gorí diyé hoódde dahá zar. Toi ziín niki oinottún basi fare de héndilla saman ókkol loiyaré Mog-Bagi ókkolor torfóttun boi táibolla buliyaré de asé mozlum Rohingya koumore Mongdur mazé de asé elan goijjé hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ziín mozlum Rohingya koum ókkol asé, hítara de asé Mog-Bagi ókkolor héça ottún, ziín zalem ókkol asé héça, hítarar héça ottún de asé beca beci perecani, ocántir sáñte de asé zibon zabon gorér. Toi aró de asé Mongdur uttore ziín Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé, tarár loiyaré de asé goto haliya thaimor mazé Mog-Bagi ókkol loiyaré de asé mukabela óibolla buliyaré de asé héndilla kessú hálot ókkol soillíl de híinoré de asé Mog-Bagi ókkolor torfóttun kucíc goijjé de, ziín Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkol asé, tará de asé Arkanor zobinor mazé civilian ókkol, public ókkolore de asé hámla goríbolla buliyaré de asé Bangladecór hékuldun faraibólla buliyaré kucíc goijjé Tomburu elaka, Bangladecór border elakattún. Toi Mog-Bagi ókkolor torfóttun de asé fahara donor zoriya border gátoré de asé safety goríyaré de asé úñciyarir sáñte rakónor zoriya de asé ziín bagi party ókkol asé, ziín Rohingya koumor háraf party ókkol asé, tará de asé Arkanor zobinor mazé guli no fare. Zeén tará zintí aiccé hénte de asé hítara uzan giyé héniyaré Mog-Bagi ókkolor torfóttun misá elzam ókkol lagadde dahá zar. Toi hás gorí de asé ziín Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla Arkanor zobinor mazé din bodin lamba thaim foijjonto mehénnot kucíc gorédde asé, tará Arkanor zobinor mazé kayem asé, alhamdulillah. Rohingya koumor azadilla buliyaré din bodin dhoilla bodhoilla zagar mazé Mog-Bagi ókkolor fight gorí baade Mog-Bagi ókkolore de asé din bodin jahannamor mazé diyat asé. Toi hás gorí de asé onora fottí zone zano, yíanottún lagatar mazé de asé ducmon ókkol loiyaré de asé, ziín aró Rohingya koumor Arkan Rohingya Salvation Army sóiyi sóiyi Rohingya koumor azadilla mehénnot gorédde asé, tará loiyaré de asé lorai maramari ónor zoriya beca beci Mog-Bagi ókkol jahannamor mazé giyé. Yahá tok ke Mog-Bagi ókkolor mora lac feçaibólla, fáñsa gala feçaibólla buliyaré de asé Mog-Bagi ókkol de asé zaga híinor mazé no zade héndilla onora deikkó. Toi hás gorí de asé ziín niki gúrai aní baade dhoilla bodhoilla zagattún misá elzam ókkol lagai baade ziín Rohingya koumor party ókkol átiyar dóijje de asé, tarár uore tulí dibolla buliyaré Mog-Bagi ókkolor torfóttun lamba thaim foijjonto kucíc gorát asé, ehón foijjonto de asé, híyan din bodin de asé jari raikké de Mog-Bagi ókkolor torfóttun héndilla dahá zar. Toi hás gorí de asé ziín Mog-Bagi ókkolor mazé kessú manúic ókkole sáñt dedde asé, ziín Mog-Bagi ókkolor hotár de asé tará hákiki sóiyi gorí biccác za, híinor zoriya de asé fura Rohingya koume de asé kessú búl message ókkol, kessú de asé búl information ókkol foónor zoriya beca beci Rohingya koum de asé golot rastar mazé de asé báfa sinta gorédde dahá zar. Hás gorí de asé ziín sóiyi sóiyi gorí Arkanor zobinor mazé ARSA r torfóttun mehénnot kucíc gorédde asé, hítarar uore onora zeddúr faro héddúr fura fur borosa rakíba buli acá gorí. Onorare Allah pake demak diyé, akol diyé, sóiyi adde batilore forok gorí faribólla, sóiyi honnúa batil honnúa onora bekkúne sóiyi gorí zano añáttun aró. Toi hás gorí de asé sóiyire batilore forok gorí faribólla de asé Allah toufik nosib gorouk. Toi aró de asé Rohingya koum kessú beca beci perecani zahir gorédde dahá zar. Bangladecór hékultun Malaysia, Indonesia, Thailand aibólla buliyaré kessú Rohingya koum beca beci manúic ókkolor mout óiye hoódde dahá zar. Ziínolla niki Bangladecór sorkaror torfóttun foijjonto de asé beca beci de asé afsus ókkol zahir gorér. Toi hás gorí de asé 200or uore ze manúic ín accíl, héçe de asé beca beci Bangladecór estániyo manúic de asé cámil accíl hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé nowa manúic ziín baiccé de asé, tarare de asé elaj gorár mazé, tarare de asé hospitalor mazé de asé bótti gorí raikké. Toi de asé híntu cústo ódde óile, hítara zodi aramiyot ódde óile, tarare de asé sek goríyaré de asé dalal ókkolore de asé hóbor loibolla buliyaré de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé kucíc mehénnot gorí zaibo hoódde dahá zar. Toi hás gorí Bangladecór hékultun muhajir refugee camp ottún ziín ar Rohingya mozlum báiyain ókkol, bóinain ókkol dhoilla bodhoilla decór mazé ziín aibólla mehénnot goródde ar de asé báfa sinta goródde asó, Allar waste asé, onora ze báfa sinta goródde asó, onora báfa sinta hín goródde asó, fora félaiba buli acá gorí. Onora zendilla asan, onora zendilla cúbida mone goró, héndilla cúbida no. Toi hás gorí aiyónor moksód óilde zin Rohingya koumor bútore kessú morotfuaindor bafma ókkole zoutok ore barai felonor zoriya, zoutok de asé beca beci ói zongonor zoriya de asé, añárar koumor maa boinaindottún de asé dhoilla dhoilla decór mazé de asé hijrot gora forer, uggúa de asé zamai febolla buliyóre. Toi hás gorí de asé zin zoutok ore de asé, onora loódde asó, manúic híinor ekkán hotá hoiyúm, Allaré dhor rakíyore dilor mazé, añárattún mara foribó de híyanor dhor rakí baade, onorar fuain zendilla bou aníle zoutok noloiyóre de asé aníballa buli de asé kucíc goríba buli acá gorí. Toi Bangladecór muhajir refugee kemor mazé hókkani ulama ekram ókkolor torfóttun beca beci kucíc mehénnot gorédde dehá zar, zoutok ore bondó goríballa buliyóre hókkani robbani ulama ekram ókkolor hotáre fúniyóre, Kuran hádisor boyanore fúniyóre de asé onora amol goríba buli acá gorí. Toi hás gorí de asé ar kessú Rohingya koumor party ókkole Bangladecór muhajir refugee kemor mazé de asé fitna fosad gorónor zoriya zin Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor hókolla buliyóre sóiyi sóiyi gorí ham gorédde asé, taráre foijjonto de asé bodnam ódde dehá zar. Hás gorí de asé zin oinno oinno partyr báinde zin Rohingya koumor kessú bodnam niyalaibálla buliyóre Rohingya koumore de asé fura Rohingya zatir nam hóraf goríballa buliyóre soódde asó. Hás gorí de asé onora zaiyóre nizor wotonor mazé nizor Arkanot zaiyóre de asé mehénnot kucíc goríba buli acá gorí. Toi hás gorí de asé ehón foijjonto zin sóiyi sóiyi gorí ham gorédde, zin Arkanor zobinolla mehénnot gorédde, Arkanor zobinor mazé musolman ókkolore de asé maa boinaindore rep goijjíle, masum ókkolore cóhid gorí félai de híinor bodola lobolla buli ham gorédde asé, taráre de asé Allah pake ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabelattún zitai rakók. Hás gorí de asé Allah pake añáre yó onoráre foittí zonore nizor hókolla, nizor Arkanor zobinot zaiyóre lorai gorí faribálla, mehénnot gorí faribálla de asé Allah toufik nosib gorók. Toi de asé zeduggún niki Rohingya koum bidecór mazé así, foittí zone de asé, foittí zonor maa boinaindore izzotor sáñte, forodar sáñte rakíballa buliyóre kucíc goríba. Ze mobile namor fitna asé, zedún niki social media platform asé, híinottún de asé onorar maa boinaindore izzotor sáñte, hefazotor sáñte rakíba. Toi hás gorí de asé dhoilla dhoilla fitna ókkol Rohingya koumor bútore bari zar goti dehá zar. Allah pake Rohingya koumor maa boinaindore forodar sáñte, izzotor sáñte tái faribálla de asé Allah toufik nosib gorók. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.